Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam naszych drogich słuchaczy i dzisiejsze nasze radiowe spotkanie chcę poświęcić w całości tematowi, który wielokrotnie poruszałem, ale który musi być znowu przez nas przypomniany, ale także przekazany innym. Wiemy, jak bolesny atak nastąpił na pana Andrzeja Dudę przy okazji wyborów prezydenckich, kiedy zaatakowano go poprzez ukazywanie nieprawdziwych informacji albo co najmniej zmanipulowanych informacji na temat procedur in vitro. Obóz władzy wykorzystał tą niewiedzę naszego społeczeństwa, bo my, katolicy, mamy dobre, rzetelne informacje i wiemy, czym jest in vitro. Wiemy, że jest etyczna, pozytywna, tańsza, skuteczniejsza metoda pomocy bezdzietnym małżonkom, naprotechnologia. Ale sondaże mówią, i chyba one są prawdziwe, że jeszcze większość społeczeństwa, już nieduża, wierzy tym nieprawdziwym informacjom i nie wie, że ponad 90% poczynanych in vitro dzieci ginie, jak groźny jest wzrost wad wrodzonych u dzieci, tych nielicznych dzieci, które urodzą się żywe. I to wykorzystano, żeby osłabić szanse wyborcze pana Andrzeja Dudy. Boję się, że podobny zabieg cyniczny, polityczny będzie związany z edukacją seksualną. Mam wiele spotkań na terenie całego kraju i niestety mimo tych naszych licznych audycji, działań apostolskich, edukacyjnych, licznych artykułów w prasie katolickiej, a także nawet i w prasie centroprawicowej, większość społeczeństwa nie wie, że mamy w naszej oświacie właściwą, podkreślę właściwą, dobrą edukację seksualną, która jest realizowana w naszych szkołach w przedmiocie przygotowanie do życia w rodzinie. Musimy przypominać, że zgodnie z terminologią naukową, pedagogiczną wyróżnia się zasadniczo dwa rodzaje edukacji seksualnej. Typ A i typ B. Ten podział dawno wprowadzono w Stanach Zjednoczonych i to uczyniła Amerykańska Akademia Pediatrii. Ten podział stosują amerykańscy prezydenci Clinton czy Bush. Przypomnę, typ A edukacji seksualnej, Abstinence Only Sex Education, oznacza uczenie młodzieży czystości przedmałżeńskiej, odrzucenie antykoncepcji, mówienie o normalnym, wiernym małżeństwie. Typ B, Biology Sex Education, to ten typ złej, demoralizującej edukacji seksualnej, który realizuje się poprzez uczenie dzieci czy młodzieży tylko fizjologii, biologii, żadnej etyki, żadnej zasad. Chciałoby się powiedzieć, przytoczyć to słynne powiedzenie rób ta co chce. Reklamuje się, promuje, rozdaje się za darmo wszelakiego rodzaju środki antykoncepcyjne, a nawet w niektórych krajach już środki wczesnoporodne 11-letnim dziewczętom, oczywiście bez wiedzy i zgody rodziców. My mamy typ A i mamy wspaniałe wyniki w porównaniu oczywiście z Zachodem. Zawsze nasze polskie wyniki mogą być jeszcze lepsze, ale pierwsze stwierdzenie, wbrew temu, co mówią nierzetelne, potężne, postkomunistyczne czy liberalne media, mamy edukację seksualną, przygotowanie do życia w rodzinie. I jeszcze raz podam tylko to zestawienie liczbowe, które mówi, jak wspaniałe mamy wyniki. Możemy różne zestawienia podawać, ja podam tylko dwa. Odnośnie liczby aborcji u nieletnich uczennic. Szwecja, pierwsza w Europie, wprowadziła złą edukację seksualną, tą demoralizującą typu B, już w 1955 roku. I demoralizują tam dzieci i młodzież. I jaki jest konkretny wynik? Przed maturą, według oficjalnych danych, nieletnie uczennice szwedzkie dokonują 6-7 tysięcy aborcji rocznie, mimo rozdawania wszelakich środków antykoncepcyjnych. My w Polsce, 4 razy większy kraj w sensie liczebności, mamy dobry typ, właściwy typ edukacji seksualnej i mamy zarejestrowanych rocznie rzędu 20-40 aborcji rocznie w całej Polsce. Nie tysięcy, nie przejęzyczyłem się.
Mamy 3 razy mniej przypadków chorób przenoszonych drogą płciową wśród młodzieży. I to złe siły w naszym narodzie chcą zniszczyć. Okłamują społeczeństwo, że nie ma, a mamy edukację seksualną. Milczą na temat naszych znakomitych rezultatów. Ktoś może chce zarobić na sprzedaży środków antykoncepcyjnych czy środków wczesnoporonnych. Może chce, nie wiem, ale pytanie takie mogę zadać. A może komuś zależy, żeby zdemoralizować nasze dzieci i młodzież, żeby zniszczyć moralność naszego młodego pokolenia już na początku niejako jego edukacji. Musimy znać tą prawdą dzielić się z innymi, a wszystkich, którzy mają dostęp do internetu, zapraszam na naszą stronę internetową. Tam Państwo znajdziecie wiele bardziej wyczerpujących informacji www.propauzalive.pl. Szczęść Boże.